Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün oktâbrniñ on doquzı, cuma künü. Volodımır Baluh Aqmescit tevqifhanesinden Keriç cezahanesine etap etildi. Bu aqta UA TV telekanalına siyasiy mabüsniñ cemaat imayecisi arhiyepiskop Kliment haber etti. Onıñ sözlerine köre, bu cezahanede apisliler iskencege oğratıla. Etap etilmezden evel siyasiy mabüs bütün bu vaqıt içinde ilk sefer ömür arqadaşı ile körüşti. Natalyanıñ sözlerinden Baluhnıñ Tış körünişi ğayet fena. Qırım mahkemesi Baluhnı sahte ve uydurma qabaatlardan aman beş yılğa azatlıqtan marum etilmesine üküm çıqardı. FSB esassız Qırım sakinini patron saqlap tutqanında ve tevqifhaneniñ reberini urğanında qabaatladı. Baluhnıñ imayesi ve uquq qoruyıcılar o, Ukraina tarafdarı olğanından repressiyalar qurbanı olğanını tüşüne. İlhaq etilgen Qırımnıñ Rusiye nezareti altında olğan mahkemeleri esas uquq normalarını riayet etmey. Bu aqta ilhaq etilgen yarımadada adaletlik aqqında dep adlandırılğan maruzada denile. Bu maruzanı uquq qoruyıcılar Kıyivde taqdim etti. Temelinde sebebi siyasiy olğan sekiz dava. Bu Volodımır Baluh, İlmi Umerov, Ahtem Çiygoz ve digerlerniñ davaları. Maruza 174 mahkeme oturışınıñ neticeleri esasında azırlandı. Bu oturışlar yarımadada soñki eki yıl içinde keçirildi ve oturışlarnıñ ketişatını Qırım davası teşebbüs gruppası qayd ete edi. Gruppa faalleriniñ sözlerine köre, işğal akimiyeti adamlarnı pek sıqıştıra. Pryamogo davleniya, koneçno, v zale sudebnıh zasedaniy. Mahkeme oturışlarında açıq sıqıştıruvlar yoq edi, amma soñra, elbette, qanun qoruyıcı organları tarafından bir de bir areketler yapıla edi. Misal içün, sıñırda yaqlanuvlar yapıla edi. Bir söznen aytqanda, er şey nezaret etile edi. Mahkeme oturışlarına kelgenlerni pasport ve şahsiy malümat bermek mecburlay ediler. Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı Amerika Birleşken Devletleri er bir qaç ay sertleştirecek. Ayrıca, Amerika akimiyeti Avropa ile Moskvağa qarşı yañı sıñırlav tedbirlerniñ kirsetilüvi aqqında muzakereler alıp bara. Bu aqta Ukraina meselelerinde Devlet departamentiniñ mahsus temsilcisi Kurt Volker Atlantic Council analitik merkeziniñ konferentsiyası vaqtında bildirdi. Onıñ sözlerine köre, Kremlniñ areketleri sebebinde Donbasstaki çatışmanıñ idare etilüvinde fırsatlar azlaştı. Diplomat, arbiy areketleriniñ soñuna ketirilüvi içün çatışmanı doğurğanlar ve yerli halqnıñ öldürüvinde qabaatlı olğanlar mesüliyetke celp etilmek kerek olğanını qayd etti. 2018 senesiniñ başından 39 arbiy olmağan sakin elâk oldı, 166 yaralandı. Birleşken Devletler Donbasstaki vaziyetni idare etmek içün sıqıştıruv usulı ile Rusiye muzakerelerge celp etmek tırışa. Bu, elbette, sanktsiyalarnıñ qaldırıluvı ve olarnıñ sertleştirilüvi. Amerika Birleşken Devletleriniñ ava şirketleri Harkiv, Dnipro ve Zaporijjâğa uçuşlarnı yañarta. Bunıñ ile Ukraina nezaretinde olğan Aqmescit rayonı üzerinde ava boşluğınıñ bir qısmı da keçe bilecek. İlhaq etilgen Qırım üzerinde uçmaq yasağı öyle de qala. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleriniñ Federal aviatsion idaresiniñ bildirüvinde denile. 2014 senesi aprel ayında Amerika Birleşken Devletleri telükesizlik sebebinden Ukrainanıñ bazı vilâyetleri üzerinde uçuşlarnı yasaq etken edi. Sıñırlavlar Rusiye isyancıları Donbass üzerinde Malayziyanıñ Boeingini urıp tüşürgen soñ keñleştirilgen edi. Polis saudi jurnalisti Camal Haşogginiñ cesedini İstanbul civarındaki Belgrad dağında qıdırmaqta. Aynı o yerge jurnalist ğayıp olğan künü konsullıqtan maşnalar ketti. Bu aqta qanun qoruyıcı organlarnıñ matbuat hızmetinde bildirildi. Haşoggi oktâbrniñ ekisinde ğayıp oldı, o, kelini ile yaqın vaqıtta olacaq toyuna vesiqalar almaq içün İstanbuldaki Saud Arabistannıñ konsullığına ketken edi. Kelini tışarıda beklemek qaldı. Haşoggi konsullıqtan öyle de çıqmadı. Türkiye polisi bu öldürüv olğanını tüşüne. 59 yaşındaki Saud Arabistanı akimiyeti defalarca tenqit ete edi, Washington Post Amerika neşirinde öz sutunını alıp bara edi. 2017 senesi yaqın dostları tevqif etilgen soñ Saud Arabistannı terk etken edi. Zemaneviy tehnologiyalar ve teatrleştirilgen sanlaştıruvlar yardımı ile 100 yıl evel olıp keçken vaqialar tasvir etildi. Lvivde İvan Franko adına Milliy universitetiniñ binası yanında Ulu yıl dönüm media-dramatik numayış olıp keçti. O, Ğarp Ukrain Halq Cumhuriyetiniñ yaratıluvınıñ 100 yıllığına bağışlanğan. Bu oquv yurtunıñ yanında tedbirniñ keçirilüvi tesaddufen degil. Aynı bu universitetiniñ mezunı ZUNR prezidenti olğan edi. Metinni ukrain yazıcısı Yuriy Andruhoviç yazdı. Aqiqiy malümat ve siyrek arhiv fotoları qullanıldı. Це дійство присвячено молодим людям. Bu er inqilâbnı yapqan yaşlarğa bağışlanğan. Olar Menlik inqilâbı vaqtında tarih yarat edi. Aynı böyle 100 yıl evel devlet quruluvınıñ ilk ıntıluvı olğan edi, onı da yaşlar yaptı. Siz bugün bütünley körgen bu mitinde 100 yıl evel olıp keçken vaqialarnıñ haritası bar. Дуже було шикарно зроблено. Ну, типу, Pek güzel yapıldı, bütün tarihnı kösterdiler, eñ başından bugünge qadar. Daa çoq böyle tedbirler Lvivde olsa, yahşı olur. Sidneyde ilk idmanlar keçirildi. Ukraina milliy taqımınıñ iştirakçileri Invictus Gamesniñ trenajörda kürek çeküv yarışlarına azırlana. Ğalebe içün dört sportçı yarışacaq, yarışuv bir daqqa devam etecek. Bu sene Poltavadan Yuriy Dmitrenko da öz küçlerini sınap baqacaq. 2016 senesi istihbarat taqımı atış astından çıqarğan vaqtında o mayın patlağanı sebebinden ciddiy yaralandı ve ayaqsız qaldı. Keçken sene yarışlarnı Torontoda seyirci olaraq közetken edi. Ukrainanıñ gençlik taqımı Argentinadan 23 medal ketirecek, 7 altın, 8 kümüş ve 8 tunç. Bu aqta Ukrainanıñ Milliy olimpik komiteti haber ete, Buenos-Ayreste keçirilgen üçünci yazlıq gençler olimpik oyunlarında ukrain sportçuları sportnıñ 22 çeşitinde iştirak etti. Keçenleri yarışlarnıñ yekünlev tedbiri keçirildi, Ukraina bayrağını qılıççı eki defa çempion Yekaterina Çernıy ve alovnı alıp ketti. Dörtünci yazlıq gençler olimpik oyunlarını 2022 senesi Senegalda keçirilecek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.